Сийсара сарахь а, буса а деха герзаш дийлира Австрин коьртачу гӀалахь Венехь. Метро Шведенплац станцин гергахь а, кхечу масех меттехь а маса тоьпашца нахана тӀелетта масех герзахо. Вийна виъ вахархо, ши зуда а, ши боьрша стаг а. Чевнаш йина 15 стагана. Террорхой тохар ду динарг аьлла Австрин чоьхьарчу гӀуллакхийн министра Нехаммер Карла. Цо бахарехь, полицин аьтто баьлла тӀелеттачех цхьаъ вен. Хоуьйту иза Балканашкара схьаваьлла Австрин вахархо хилар. Иза ДАИШ кхетамца веха стаг ву аьлла министра. Вийначун хӀусам толлуш ю полици. Талламаш бу дӀахьош кхечу нахаца а, шайлахь нохчий а болуш. Социал машанашкахь Австрера а, ерриг Европера а, шайн даймахкахь а беха нохчий баккхий бен, Парижехь стаг вийнарг а санна, зуламхо шайн къомах ца хиларх. Ткъа массарна а ду новкъа Европехь зуламаш лелхар, уьш дийраш бусалба нах хилар. Швецехь йоьдучу кхелехь Мамаев Руслана, блогерна Абдурахманов Тумсона тӀелеттачу Оьрсийчоьнан вахархочо даре дина, ша зулам Соьлжа-ГӀаларчу нехан омрица дина аьлла. Бехкевечо бахарехь, иза ца воллура Абдурахманов вен. Шена тӀедиллинарг кхочушдан лууш ца хилла иза. Швецига шена тховкӀело ялар а дехна Мамаевс. Бехке а лоруш, кхеле озийначу шолгӀачо иза зуда ю, тӀе ца эцна шена зулам. Мамаевна гӀо дарна бехке йо иза. Тумсо вуьйриг кхаъ кхайкхийна Нохчийчуьрчу Ӏедало, дӀахьедина кхел йоьдуш Абдурахмановн адвоката Шелунд Йенса. ГӀалгӀайчоь банкрот яьлла, цуьнан финансаш лелор федералан финансийн министраллина караделла. Иштта бу Оьрсийчоьнан легарш даран палатин белхахоша регионера социал-экономикан хьал теллинчул тӀаьхьа бина сацам. Министрийн кабинетан куьйгалхочо Мишустин Михаила омра дина ГӀалгӀайчоьнан финансех урхалла дар Москвана дӀалуш. Оцу хьокъехь финансийн министрца Силуанов Антонца бертан кехат хӀотто тӀедожийна мехкан куьйгалхочунна Калиматов Махьмуд-Ӏелина. Сацаман маьӀна иштта ду. Бюджетан ахчанах ен харжаш лахлур ю, махкахь кхочушъян новкъа яьхна цхьацца йолу проекташ совцур ю кхочушъечуьра. Таханенна 3 миллиард 330 миллион сом декхарш ду ГӀалгӀайчоьнна тӀехь. Ша махко шен бюджетана доккхучу ахчанал 700 миллион сом сов ду и декхар. ГӀалгӀай Республика Оьрсийчохь шолгӀачу меттехь ю декхарш дукха тӀехьаьрчорца. Хьалхарчу меттераниг ю Петербург.